Ada kisah yang membuat Nabi saw sedih kembali setelah sekian lama ya, meninggal ditinggalkan oleh Khadijah radhiyallahu anha. Nabi ingat kembali kepada istrinya Khadijah gara-gara sebuah kalung yang sering dipakai oleh Khadijah radhiyallahu taala anha. Bagaimana kisahnya? Jadi begini, Khadijah radhiyallahu anha punya putri yang pertama namanya siapa? Zainab. Zainab. Kemudian waktu Nabi belum menjadi seorang Nabi, masih di zaman jahiliyah, Khadijah membisikkan kepada Rasulullah, Ya Rasulullah nikahkan putri kita Zainab dengan ponakanku, namanya Abu'l As. Abu'l As. Abu'l As ini kalau tidak salah anaknya Hala tadi. Abu'l As, ya, Ibn Rabi' Maka akhirnya Nabi setuju untuk menikahkan putrinya dengan Abu'l As. Di malam pertama, malam pengantin pertemuan antara Zainab dengan Abu As maka Khadijah yang biasanya pakai kalungnya kalungnya dia lepas bertahun-tahun dia pakai kalung tersebut dan selalu dilihat oleh Nabi dia lepas kalungnya dia berikan kepada Zainab putrinya untuk menghiasi putrinya Zainab supaya lebih cantik waktu bertemu dengan Abu As maka berpindahlah kalung tersebut dari Khadijah lehernya Khadijah ke lehernya siapa Zainab Kemudian setelah menikah Zainab dengan Abu As, tidak lama kemudian Nabi diangkat menjadi seorang nabi. Maka Nabi pun berdakwah berdakwah. Akhirnya orang-orang Quraisy marah sama Nabi. Maka mereka ingin menyibukkan Nabi dengan urusan keluarganya, ingin bikin Nabi sedih. Bagaimana caranya? Maka orang Quraisy menyuruh suami-suami istri-istri, suami-suami putri-putrinya Nabi untuk menceraikan istri-istri mereka. Ternyata Ruqayyah dan Ummu Kulsum sudah menikah. Disebutkan oleh ahli sejarah, Ruqayyah menikah dengan Utbah bin Abi Lahab. Abu Lahab itu pamannya Nabi SAW. Kemudian Ruqayyah dinikahi oleh Utbah putranya Abu Lahab. Ummu Kulsum menikah dengan Utaibah bin Abi Lahab. Putranya juga Abu Lahab. Zainab menikah dengan siapa? Abu as Maka orang-orang kafir Quraisy mendatangi Utbah, Utaibah dan Abu as Diprovokasi. Ceraikan istri-istri kalian. Buat apa? Agar Muhammad sedih. Agar Khadijah sedih. Gimana enggak sedih putri kita dicerai sama suaminya? Sedih banget. Supaya Nabi sedih mikir putri-putrinya tidak sempat berdakwah. Jadi diganggu bukan cuma Nabi yang diganggu, keluarganya juga diganggu. Kalau kamu kalau kalian mau menceraikan putri-putri Muhammad, kami akan kasih kalian harta. Mau nikah dengan perempuan mana kurai saja silakan, tinggal tunjuk. Akhirnya putra-putranya Abu Lahab setuju. Abu Lahab ini kurang ajar memang. Dia kurang ajar, istrinya kurang ajar, anaknya juga kurang ajar. Keluarga kurang ajar semua Abu Lahab. Istrinya, Ummu Jamil, juga ganggu-ganggu Muhammad. Rasulullah SAW, dia mengatakan, "Mudammam, Rasulullah namanya Muhammad, orang terpuji. Dia manggil Muhammad dengan mudammam, orang tercela." Jadi, bapak, ibu, anak-anak, kurang ajar semua ya. taib akhirnya, Utba dan Utaiba, menceraikan Rukoya dan Ummu Abu Abul As juga didatangi oleh Abul As, ceraikan Zainab. Abul As tidak mau. Padahal dia musyrik, dia tidak masuk Islam. Dia belum mau mengikuti. agama mertuanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tetap musyrik. Zainab sudah masuk Islam. Waktu itu belum ada aturan kalau suami kafir harus pisah, belum. Belum turun ayat tersebut. Maka Abdul As meskipun dia musyrik, dia masih menghargai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak mau menceraikan apa? Zainab. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota Madinah. Khadijah sudah meninggal. Sampai di kota Madinah pada tahun 2 Hijriah terjadi perang-perang Badar. Datanglah kaum Quraisy seribu orang menyerang kota Madinah. Terjadi peperangan di kota Badar. Di antara orang-orang Quraisy yang menyerang Rasulullah adalah Abu As, menantunya sendiri. Ikut dalam rombongan kafir Quraisy. Di antaranya Al Abbas bin Abdul Muttalib. Di antaranya Akil bin Abi Talib. Sepupu Nabi, pamannya Nabi, semuanya ikut orang-orang kafir Quraisy. Akhirnya terjadi perang Badar dan orang-orang kafir Quraisy kalah. Dan akhirnya ditawanlah orang-orang tersebut. Akil ditawan, Abu Abu apa namanya Al Abbas bin Abdul Muttalib ditawan di antaranya Abu As ditawan. Maka Nabi waktu itu minta kepada orang-orang Quraisy, kalau kalian ingin menebus tawanan-tawanan kalian silakan tapi bayar. Tapi bayar dengan bayaran yang yang mahal. Dan akhirnya benar orang-orang kafir Quraisy kemudian menegur menebus orang-orang ditawan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ada yang dibayar sampai 4000 dirham. Seperti Abu Wada'ah dibayar oleh keluarganya, ditebus. 4.000 dinar itu banyak ya, 400 dinar. Satu dinar itu 4 seperempat gram emas. Ada juga yang ditebus dengan 100 uqiyah, sekitar 3 kilogram emas. Seperti Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ditebus dengan bayaran mahal, 3 kilogram emas. Ada yang ditebus cuma 40 uqiyah, 40 uqiyah seperti Akhil bin Abi Talib. Jadi rata-rata ditebus dengan bayaran mahal, Ternyata Abu As siapa yang nebus? Abu As yang nebus istrinya, Zainab. Zainab tidak punya duit, miskin, tinggal di Mekah. Bapaknya sudah pergi kota Madinah. Dia masih menemani apa? Suaminya. Maka dia kirim tebusan kepada bapaknya Rasulullah SAW agar membebaskan suaminya Abu As. Yang dia kirim sedikit harta sama kalungnya dia lepas dia taruh di situ. Sama kalungnya yang biasa dipakai oleh Khadijah, dia lepas dia taruh dalam tebusan tersebut. Maka akhirnya sampailah tebusan tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'aha, tatkala Nabi lihat tebusan tersebut dan dia melihat kalung, maka semua kenangan ingat kembali. Ini kalung pernah menempel di leher istrinya 25 tahun dia lihat. Sekarang dia lihat kembali kalung tersebut. Kata perawi, "Falamma ra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riqatan syadidah." Waktu Nabi melihat tebusan tersebut, Nabi pun sangat sedih. Nabi ingat Khadijah. Ingat tentang kisah cinta pertamanya. Maka Nabi pun berkata kepada para sahabatnya, "In ra'aitum antutlikulah asiraha wa tarudu alladhi laha." Bagaimana kalau kalian membebaskan Abdul As dan mengembalikan tebusannya? Akhirnya para sahabat setuju. Kemudian dikembalikanlah Abdul As dan kalung tadi dikembalikan lagi kepada siapa? Zainab radhiyallahu taala anha. Dan Para Allah mengatakan Khadijah radhiyallahu anha meninggal pada tahun 10 kenabian di saat Islam lagi ditekan-tekannya. Kaum muslimin lagi dibunuh-bunuh. Rasulullah SAW lagi dihina-hina oleh kaum musyrikin. Beliau meninggal sama sekali belum ada dunia yang beliau rasakan. Supaya apa? Supaya Allah memberikan kesempurnaan pahala kepada siapa? Khadijah radhiyallahu taala anha. Beda dengan istri-istri nabi yang lain. Isi Nabi yang lain memang juga mengalami kesulitan hidup Tapi sudah ada negara Islam Sudah ada kota Madinah Sudah ada kemenangan-kemenangan yang diraih Khadijah meninggal di saat-saat yang sangat sulit